Tresi de martzu duamillaedexeotu, Saludi, beni benius a Noas in Curtzu, fueddaus de traballu, lompit a Portovesme una nova de importu, lompit cun Twitter aundi su ministru Calenda fait iscì ca nc'est stètia sa frima e duncas s'Eurallumina podit torrai a traballai. Una nova chi fut abetada de tempus in su Ministeru Econòmicu, sa firma po s'agiudu a s'Eurallumina, una fàbrica frima arremonaus de su duamillaenoi po torrai a partì in su stabilimentu de Portovesme cun s'impignu a sa modìfica de su cuntratu de programma e de unu cuntratu de svilupu. Su Ministeru at a fai in manera chi nci siat s'amodernamentu e s'amelloramentu de s'impiantu cun d-unu agiudu econòmicu de otantatres millionis di eurus, sexi a fondo perduto, cunfroma a un'investimentu totali prevèdiu de centusessanta millionis di eurus. Sa cunfrima est lòmpia a pustis de un'atòbiu intra Vincenzo Rosino e su Ministeru ghidau de Carlo Calenda. E fueddaus de cronaca, andaus a Calasera, is carabineris ant fatu un'ordinantza de carceratzioni po SP alevadori de cincuant'annus cun precedentis po lesionis, minàcias e fintzas bocidroxu de animalis. Dus annus fait aiat tentu sa suspensioni de sa carceratzioni ma sa Procura de sa Repùblica Nd'at trociu su provedimentu poita pentzat chi s'omini siat perigulosu. S'omini fiat giai stetiu avertiu, cinc'annus fait aiat tentu unu certu cun un'omini, tres annus fait aiat minaciau de morti un'atru citadinu. Is militaris ndi dd'ant sorigau candu fiat Cun cun is brebeis candu fiat traballendi, tramudau in antis in caserma, a pustis est lòmpiu a su presoni di Uta aundi at a depi scontai una pena ancora de dus annus e tres mesis. Igrèsias, s'assessorau a is polìticas socialis e de s'integratzioni at aparixau po su sesi de martzu chi 'enit un'atòbiu informativu po fueddai a is famìllias, is còpias, ma fintzas genti sola chi disìgiant traballai, donai unu pagheddu de tempus po agiudai is pipius de is famìllias chi ant tentu acatu in su SPRA, ma fintzas de famìllias de sa citadi de Igrèsias cun sa punna de si fai de si donai cura de de is pipius in atividadis lùdico-ricreativas in oràrius e dis de aparixai impari. Est un'atzioni de sensibilizatzioni po fraigai una retza de agiudu a is nùcleos familiaris e monoparentalis. Su Servìtziu Sociali in custa manera aparixat tempus e modus po collòquius informalis po seletzionai sa disponibilidadi e a pustis lompi a un'acòrdiu intra sa famìllia de orìgini e cussa chi fait acatu a su pipiu. S'atòbiu arremonau s'at a fai su sesi de martzu chi 'enit a is cuatru e mesa 'e merì in sa sala atòbius de via Argentaria. Una noa de utilidadi, Carbònia, est stètiu inaugurau custu mengianu in via Gramsci nùmeru centunorantaseti su punto Enel. At a pigai su postu de s'ufìciu commerciali serrau giai de mesis chi una borta arremonaus fiat in via Roma. E serraus arremonendi ca in sa dì de crasi, domingu cuatru martzu duamillaedexiotu, a inghitzai de seti de a mengianu fintzas a is undixi de noti, funt obertus is sègius po is eletzionis. S'at a rinnovai sa Càmera de is Deputaus, po cussu eus a teni una scheda colori 'e arrosa, e su Senau de sa Repùblica, po issus ant a donai sa scheda groga. Po donai su votu tocat a si presentai a is sègius cun sa tèssera eletorali e unu documentu vàlidu, sa carta de identità, sa patenti o su passaportu. E custa fiat s'ùrtima noa, chi si fait prexei, nosu si torraus a atobiai lunis. A totus bonu domingu e adiosu.